Awalnya ini tuh konten edukasi tentang angler-angler yang nyari reel, sampai akhirnya aku rekomendasikan reel ini buat kalian semua. Ketika kalian mancing kemudian reel kalian jebol karena nggak kuat narik ikan besar, reel NX jadi solusinya. Tersedia di keranjang video aku mulai NX 1000 sampai NX 6000. Harganya juga masih terbilang terjangkau di 90 sampai 150 ribuan aja. Kalian bisa cek langsung di keranjang video aku sebelum kehabisan.